Amin apa itu, Cong? Bilâ sè abâli ka pondhuk? Jhâ' lè 2 bulân la naduna. Wih, jhâ' tunda, Pak. Tunda-tunda dâ'remma, jhâ' disapa, Kè? Apa kita tahu cuma sum corona jadi. Corona-corona dâ'remma, Cong. Jhâ' la ambil bâliyâ satèya. Lakè nakal, lakè. Jhâ' lè 2 bulân la naduna. Apa kita tahu, Kakè, Pak? Jhâ' è pondhuk jhâ' long-polong. Kan sè titip bâgiyân long-polong. Oh, dâ' iyâ. Sènga' sampè' nakal lakè bi' engko' tao bhidhâ sapotong. Kira apa, apa tenang, paling bâliyân pondhuk kok pun sabâli. Oh iyâ, Cong, mon sampè' ta' abâli HP bi' engko' bhântèngngaghi, Cong. Iyâ. Bân kasokona jârèya. Ngèdhing kowengnga. Sènga' abâli madâ bâktona, yâ, ka pondhugghâ. Sambi obung jhâ' obâ. Kah mèra, pondhugghân mèra obung. Kira apa, apa tenang, Pak. Ya udah. Duh, makanya Bapak pas ajâgâ bâjâna tok. Ngarepin kenyamanan mondhuk. Bilâ bâliyân mondhuk, Cong? Lagghu', Pak. Lagghu', Cong. Èngghi lagghu' sabâli ka pondhuk, Pak. Iyâ, ghâllu mon dâ' iyâ engko' ghi' nyarè otangan ka mon laon rowa. Iyâ, Pak. Ya Allah, mon tang bapa' bân bâliyân pondhuk anyarè otangan. Ponapa ambu bhâi serrèng, duh. Duh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Gede? Iyâ, Ra. Bareng bara, Cong. Alhamdulillah. Ayo, masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk. Andi' apa, Gede? Aduh, arè, Cong. Dâ'remma? Anu, Cong, apa namanya, ya? Asem, bukan asem bâliyân, lagghu' èkowa. Arè potangku pèssè sakalè. Lah, bâliyân dâ'remma mondhuk di mana, Gede? Aduh, ya, aduh, ya. Èlè' dâ' lao'. Masuk mondhuk è laonna. Lah, bâ' tempat kita nganak bâlâ di Koca'aghi abit rèya, Di. Dan sapa sè ndegghu bâdhiyâna konjhâng tang kacong di ghuwâtannaghi nèko. Cuma tangan lagi nakal longghu. Ghi' korang 2 bulân, Di. Iyâ. Iyâ. Iyâ, tangan lagi ghuru sè ngoca', anu, ta' ndegghu bâdhiyâna kowa. Buh, itu potong longghu tangan lagi. Entah, betul potong longghu. Kè' ngomong, Mak. Lu, kè', sè nyara tangan, atau berapa, Di? Iyâ, sè bâdâna, sè nyamana. Bâliyân partama rèya, kodhu mo tako' ghulâ ghi, tako' ghulâ anuan polè, dhâddhi ma' otang polè kok, Pak. Oh, dâi. Iyâ, enjâ' saporana kakè sè di. Iyâ, mon bâdâ 1,5 juta rèya. Oh, iyâ, iyâ. Ilo kita gua, di. Iyâ, iyâ. Tanggungan, di. Masuk rumah. Iyâ, iyâ, lah, iyâ, iyâ. Anu, Di, engko' satèya ampè sè bank kabbhi, Di. Engko' ta' nebbhu pèssè. Kakè ngala' è bank dhibi', yâ. Arèya anu, rekeningnga. Oh, bâdâ? Bâdâ. Iyâ, dhâggi' engko' lè, engko' cè' kan arè ngala' bârâmpa rèya, ta' lebbi lari, Di, ta' iyâ? Iyâ, bâbâlâ, Di. Dhâggi', yâ. Heeh. Marè. Iyâ, iyâ, iyâ. Yâ wes, ngono yâ, engko' sakalangkong ka kakè rèya. Langkong. Oh, iyâ. Bâri' otang rèya, kita ketemu nanti di Bintang tadi. Kita sini kalau bâri' otang rèya, alhamdulillah. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, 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 iyâ. Cong, nah, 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 Cong. Nah, lu. Kenapa? Oke, ini telah tangan aro, Cong. Ngobong semera, Cong. Oh, ini sebelah, Teng, kok ngerti lah, Teng. Ini mah, Cong. Nang kopi mari, ya. Oh, atas iyâ. Tingkat, Cong. Iyâ, kita telepon Biko, ya. Iyâ. Iyâ, iyâ, Cong. Sakalangkong, Cong. Iyâ. Kok kiri sana, Teng? Iyâ. Duh. Bâri' ma', Cong. Molè, molè. Kondi parlo jhâ' molè. Yâ wis. Tunggu roma. Aku makan anak motor. Bâdâ apa lagi buruan, Bang? Toju', Cong, toju', Cong, toju', Cong. Kakè pondhughân bilâ bâliyân? Wah, korang 2 bulân aghi', Pak. Korang 2 bulân matana jiyâ, Cong. Buru ghellâ' ana'na sapa rowa entar dâ'enna'. Amma'an. Atamba pèssè ka ko' ca' dâggu' bâliyân. Kakè mon ngomong ka ko'. Rèntowan ngomong dhibi' kakè. Bâi, cang, musim corona, Pak. Kakè alasanna, korang maèn HP tok, HP tok. HP Satria. Maèn HP tok. Game lolo. Enjâ', korang 2 bulân. Korang 2 bulân, korang 2 bulân dâ' remma. Kakè. Bingko kakè. Èsoro mondhuk, Cong. Èlang HP tok. Oh, belum merah. Berapa santrè? Belum merah. Ngomong apa dia, kok? Bâh, nakal-nakal pulang ajhâr ongghu. Lari ke bawah dia, Pak. Lagi nangis. Kenapa gua bawa dia, Pak? Dia, yang ke bawah ni. Tenang, anak. Tenang lah. Ngapa dia pula? Mon ta' bâli awas, potong tanganna. Sè abâli, Cong, dâlem arè, Cong. Marè rèng kabbhi anona, yâ. Sè abâli kakè bân sapa? Oh, iyâ la, la, iyâ, rèya. La kan makan dâlem arè, yâ, salamet, bismillah. Assalamualaikum. Salam. Kakè, Cong? Èngghi, Lè. Mas, Mas, dâlem sampèyan, Lè. Oh, bâdâ, Cong, bâdâ dâlem, Mas, ayo. Cong, toju', Cong. Mungkin ngomong ka tangan, Cong. Oh, iyâ, Lè. Ente, Cong, sampèyan, Lè. Ini nanti main HP, Cong. Masih di, Lè. Ya. Cong, Cong, jâgâ, Cong, jâgâ, Cong. Bâdâ apa ya, apa? Mondhuk? Apa kancana luar, lo? Ya, kok boleh ya, kirim malam. Apa ya, kirim malam, dari rumah, apa kancana luar, lo? Apa nak arè mon torot? Jâ, kata bâli mondhuk, lo. Ya, jâ. Lagi apa boleh ya, kirim malam, ya? Kirim malam matana jâ. Keluar, keluar, keluar. Apa kancana? Lagi malam. Mondhuk bhender, Bang. Kan sering, kan sering tuan. Jadi, turun, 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 Pak. Pada kancana luar, lo. Wih, na'-kana' arè. Malem-malem bhâreng towa, cecek. Toju' dulu, Cong. Nang dulu, Cong. Kamu siapa, saya? Wah, di mana, Cong? Oh. Benar, nakal. Kelas berapa, Cong? Kelas 3, Teh. Oh. Apa lo bareng sampeyan? Enggak, sampeyan kelas 2, biceng nakal, Teh. Ya, kelas 3, Cong. 2, Teh. Bisa berangkat nakal, Cong. Kudu kelas 3, Cong. Kelas 2, Teh. Beda rumah tangga. Cong, mana nih, Cong? Iya, Pak. Jalan arah mana? Toju', toju'. Arèya bârâkancana, arèya dâremma kèng mon bilang paling bhender sè arèya bârâkancana rèya nagi. Mon toju' bhender, nèser rèntowan, na'. Ta' poko' bisa ogi, na'. Dâ' iyâ. Mon paling bhender. Itu lagi makan, Rè. Nèser kancana, Rè, ana'na Junaidi, Rè. Rè, gila. Makan. Nga', pèssè ya, ada restoran, pèssè. Makan dulu. Ingat-ingat aja, ya. Ra-kara kakè, Cong. Engko' ta' bâli, apa bâli? Pas ta' bâli sè lebâ gini mondhung. Sini engko' ta' bâli. No, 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 no.